Само ян еза окху 10 дийнахь чохь. Ӏибадат тӀехь само ян еза. Деле верза веза и гур хьалха. АллахӀе гечдар деха деза, тоба дан деза, ша дохко а ваьлла, къинош тӀехь валахь, къинош тӀера хьала а ваьлла, Деле верза веза. Деле верза денош ду ерш. ТӀаккха иггур чӀогӀа вай элира, хьаж дан иггур деза Ӏибадат ду, я Ӏумрат дар иггур деза Ӏибадат ду кху денош чохь. ТӀаккха цул тӀаьхьа Дела хьахор ду. Дела хьахор ду. И Дела хьахор вай элира: «Аллаху акбар, валхьамдулиллах, ла илаха иллаллах» олуша. ТӀаккха ламаз хуьлийла иза, марха хуьлийла иза, мел дерг цу юкъа догӀуш ду, Ӏибадат юкъа догӀуш ду. Цхьаболу Ӏелимаш наха и Ӏибадат Делан Элчано иггур деза Ӏибадат окху 10 ден чохь ду аьлла дера, цу юкъа марха а догӀу аьлла. Хьалхарчу дийнахь дуьйна дахьа и исслогӀа де кхаччалца марха кхабар дика хир ду шен луучунна. Амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, весет дина долу де, иза исслогӀа долу де ду. Ша весет дина, оцу дийнахь чохь марха кхаьбаш волу сагана дӀадахана долу шарна а, тӀедогӀуш долу шарна а сийлахьчу АллахӀ Дала къиношна гечдо аьлла.